Umsakazo ngqo lwendaba estudio 9 yokuleli phakhe eGauteng. Shoni lingena ndaba sondelani mawethu etyeba ngiteketeke imbizi yale ntwa yelali xa inje molweni ekhaya. Umongameli Cyril Ramaphosa wenze intetho yobume besizwe kwiholo lesixeko saseKapa nelisetyenziswa njengepalamente kwakaloku nje. Le ntetho umongameli uyenze emva kokukhweba zombini izindlu zepalamente eyowiso mithetho nebhunga lesizwe lamaphondo ngokomgaqo-seko. Ngoku masithi tsixatha simcaphule xa kanye ngoku eqala ukuthetha. Members of Parliament and fellow South Africans, we gather here as we mourn the death and tragic death and devastating loss of 14 South African soldiers who were part of a mission to bring peace to the Eastern Democratic Republic of the Congo. We pay tribute and bow our heads to Staff Sergeant William Eddie Ola, Staff Sergeant Mulahlehi Ishmael Mulahlehi, Staff Sergeant Shahlane Theophilus Siepe, Corporal Matume Justice Malisa, Corporal Renae Nemabulani, Lance Bombardier Itumeleng McDonald Mureo, Lance Corporal Zeke Moffat Mulapo, Lance Corporal Metsi Stensley Raswiswi, Rifleman Sibatane Richard Chokwe, Rifleman Derek Maluleke, Rifleman Sidiso Andris Mabele, Rifleman Calvin Louis Moahi, Rifleman Moketi Joseph Mobe, Private Peter Jacobus Strado. Speaker, I thank you for getting us to honor these fallen heroes. I have directed that a national flag be flown at half-mast in honor of these fallen heroes for a week starting from tomorrow morning. Alongside soldiers from other southern African countries, they lost their lives in defense of the fundamental right of the Congolese people to live in peace and security. They lost their lives not in the pursuit of resources or territory or power. They lost their lives so that the guns on our continent may be forever silenced. So we salute them. My fellow South Africans, this State of the Nation address is taking place as we celebrate 70 years since the adoption of the Freedom Charter at the Congress of the People in Kliptown in 1955. The Freedom Charter is the cornerstone of our democratic constitution. It sets out a vision of a united, non-racial, non-sexist, democratic and prosperous South Africa. It also sets out a vision of a country in which government is founded on the will of the people of South Africa, where the land is shared among those who work it, where the people share in the country's wealth and in all that the country produces and are all equal before the law. It is this vision that continues to guide us as we work to build the nation that we all want. It is the spirit of the Congress of the People that inspires us as we prepare for a national dialogue in which South Africans are once again called upon to chart a new path for our country,
We must chart this path in a world that is rapidly changing. It is a world of both interdependence and competition, of cooperation and conflict. It is a multipolar world in which new countries are emerging to play a greater role in global affairs. We are seeing intensifying competition over issues such as trade, technology, and influence in global institutions. There are global fundamental shifts underway that affect every aspect of human life, from the growing impact of climate change to rapid advances in artificial intelligence, geopolitical tensions, and violent conflicts. In the face of these challenges, we are witnessing the rise of nationalism, protectionism, the pursuit of narrow interests, and the decline of common cause. This is the world that we, as South Africa, a developing economy, must now navigate. But we are not daunted to navigate our path through this world that constantly changes. We will not be deterred. We are, as South Africans, a resilient people, and we will not be bullied. We will stand together as a united nation, and we will speak with one voice in defense of our national interests, our sovereignty, and our constitutional democracy. By standing true to our values, by harnessing our unique strengths and endowments, and by forging a common purpose, we can turn these trying circumstances to our advantage and propel our country forward. As South Africans, we stand for peace and justice. We stand for equality and solidarity. We stand for a non-racial future, and we stand for democracy and tolerance as well as compassion. We stand for equal rights for women, for persons with disability, and for members of the LGBTQIA+ community. We stand for our shared humanity, not for the survival of the fittest. So this evening, let us speak of the nation that we want. Let us speak of the future that we want to build. Let us speak of the work that we as South Africans must do, and the work that we are doing to build that nation and to build that future. We want a nation united in its diversity. At many difficult moments in our past, we found strength in working together towards a common goal. Through partnership, we brought peace and democracy to our country, which was once troubled. We overcame apartheid, a crime against humanity that denied people their human rights, that deprived them of the land and livelihoods, that sought to strip them of their dignity, that humiliated them. Through partnership, we overcame a devastating pandemic and rebuilt our country in the wake of state capture as well. Together, we have built durable institutions that support our democracy, that protect our fundamental rights and promote the well-being of South Africans. We have built meaningful partnerships between government and business and labor and civil society and other social partners to drive growth and development. These stand
as models of cooperation for the rest of the world. Ngoku masithuma umntwana evenkileni. Sinamkela kwakhona kwindaba zethu ngalenhlwa sihlabele mgama. Ngaphandle kwentetho ngemiba yeli nemo yeParlamente lemini yentetho yobume besizwe ibali iqonga lokubonisa elibala ubugcisa besinxibe esityhile iqhayiya nebhongo lokuzazi. In Cape Town, those wins. Sele kuqengeleka iminyaka amalungu eParlamente ekhuthazwa kangangoko ngokubonakalisa inkxaso yokuzingca ngeentshatsheli zefashoni zeli-nkqu neencala-ncala zobugcisa bokuthunga izinxibo. Iqumrhu le-Proudly SA lidanalazise ukubaluleka kokuba kuqaqambiswe icandelo lefashoni lweli nanjengoko oko kuphuhlisa izandla ezinezakhono ezinegalelo ekufunqukeni koqoqosho lweli. Bambi babenebhongo benkqangaza imiyalezo engundoqo ethi igqithiswe yaye igxininiswe zindlela zokunxiba neempawu zefashoni. She's turning eyes, I can tell you, as she walks through here. I'm asking everybody the first same question. Are you wearing local? I'm wearing local. My face beat and my hairstyle is done by 2 young women from Khayelitsha. And then my garment is done in Gauteng by Entlembali. There's a clear theme going on. I wonder if you can take us through it. I mean, was it intentional or were you guided by the stylists? It was intentional. If you understand the pinstripe, what it stands for, mostly it's men who wear pinstripe suits. They stand for confidence, for authority, as well as for decisiveness. Kananjalo abaninzi balisabele elikhwelo benjenje yango bumbejembeje ubuntamisa italente yeli loMzantsi Afrika. Girl, who are you wearing? What are you wearing? You are snatched. Thank you so much. I'm wearing a dress by Asana Makibi. She's a young female designer, and I'm so happy that she was able to put together something for me, and I genuinely just love her work. Lo gama bakho nabo balileyo ukugoba iphondo kumxholo wesinxibo begqi ngempahla ezivabona. I mean, you're among the people who I imagine are turning heads. The name of the game here at this year's State of the Nation address is to wear local. Are you able to tick that box? Lexi nga ta xi vulaka namuntlha ku va ni hi tele ku pfula parliament. We are here to open the parliament, not the speech, because we never write for president a speech. He come with his own speech, not what people are going to accept. Ukanti ke okwekade emhlophe ehlungwini kuyacaca ukuba ngaphaya kwentetho eziliqilima nemo yeParlamente umhla wentetho yobume besizwe uthi ube liqonga lokubonakalisa elubala ubugcisa besinxibo esityhila iqhayiya nebhongo lokuzazi. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwindaba ze-SABC. Ukati phambi kwentetho kamongameli ye-SABC ibithethe nabantu kwindawo ezahlukeneyo bevakalisa iminqweno yabo ngezinto umongameli angangachancathanga kuzo kwintetho yakhe. Uninzi luxhala bezizindlu, imisebenzi, ukhuseleko nongabikho kombane. Intatheli yethu Chrisetta Lewis ithethe nabahlali abebesebumnyameni belindele le ntetho kamongameli. Bathe baza kuyimamela koonomathotholo abasebenza ngebhetri. Lana basusa ngale emzabalazweni wangale. Basiletha la bathi bazosinika itende kanti bazosifaka emzabalazweni la esontweni. Sihlele emzabalazweni akunagesi, akunazindlu, sihleli nje, akunani, asina toilet, asina manzi, sesihlalele nje. Namadoda ethu azashona sihleli nabantwana nabazukulu. Ayikho into ephumelelayo la. Siyabonga kakhulu mama masigqithele kuwe mama. Nifuna ukuzwa upresident ekhuluma ngane namhlanje mama njebe ezokhuluma naba South Africans ngokuthi yini le bayenza abayenzileyo njengo government nokuthi yini le abasezoyenza. Sifuna ukukhuluma naye ngendaba ezindlu neyitrati. Akuna strati, akuna next. Mina ngamlambo sibongo sami.
Nitrate azikho, akunamanzi, akunazindlu, akuna next. Sihlele esigangeni siyanethwa kule mkhukhu esikuyo. Since basusa le labe sihlala khona sihleli for 31 years labe sisuka khona. Basiletha la nabasiletha ngapha emalahleni sihleli 6 years, say 6 years manje asithola indawo and I council ema council siyawavotela ama council wonke siwavotela kodwa mara impumelelo ayikho basithembisile basisusa ngala besihlala khona leni basiletha ngapha kule ndawo le athi hayi ngizonilungisela basitshela ukuthi covid after that kwaba i-covid until namanje kusese i-covid waphuma uCouncil S2 kwangena leyo council kwangena uMarumo iCouncil naye still usasitshela ngalezo hayi ngizanilungisela una 3 years uMarumo akakenzi next. Siphume kwezentetho kamongameli sithi kulindeleke ukuba inkampani i-ArcelorMittal South Africa ibhekeze ekupheleni kwale nyanga iziphumo zengxoxo eziqhuba norhulumente ukusindisa ishishini Longs Business ekuvalweni. Yamza ilibaze ukuvala kwemizimveliso yaseNewcastle naseVereniging kangenyanga emva kokufumana inkxaso-mali ye-R380 million kwi-IDC ngohlobo lwemali-mboleko yabanini izabelo. Nyaka ze-AMSA zigxininise ixesha lokusebenza elinomngeni kunye nemveliso yentsimbi ekrwada yoMzantsi Afrika ka-2024 eyehle ngeepesenti ezintlanu ukuya ku-4.7 million ngolwasemzini lwethani xa kuthelekiswa nokuhla kwemveliso yehlabathi jikelele nge-0.9%. Ingqonyela uCobus Veste uthi ishishini laseLongs liza kuqhubekeka kuphela ngenkxaso-mali nanjengoko le nkampani ingenamandla wokuthwala nawuphi na umngcipheko wezezimali onxulumene nokuqhubeka cannot give a long period of time which will and we don't have a longer term solution. It will mean you will keep on throwing good money after bad without having a sustainable solution. In terms of offers, I mean, the only real offer is the one that was not real offer. The offer that was communicated in the media. Uvesta uthi ushishino lwentsimbi eMzantsi Afrika lujongene nomngeni walo omkhulu ukususela kwiziganeko zengxaki zezezimali zangonyaka ka-2008 ukuya ku-2009. Le nkampani kunjalo inethemba ngonyaka ka-2025 ilindele ukwanda kwemfuno yentsimbi ngenxa yabo bathenga begcina. They've requested certain more time and say, okay, if you want more time, we need something from you to support us during that period of time. Igalele ngazokwade kwephukane yokuhlanganisa umakhumalo yalandela nemozulu makube Thusi Sibehele. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu masiqale ke ngokuhlwanje nalapho lithe rhonele ngamafu phantse kulo lonke ilizwe futhi ke akho kwamvula zilindelekileyo kumzantsi ntshona welizwe kodwa ke akhona lamathuba amahle kakhulu emvula phaya kwindawo ezifana naKwaZulu Natal kanti ke uqala phaya eUppington kwehlele eMpuma Koloni eLesotho eFreystata kuya kuthi ga phaya eGauteng nakhona silindele u60% wamathuba emvula ngomso ke mbukeli lisathe rhonele ngamafu zikhona ke zantshizane ezithe qapha kwimimandla esentshona futhi ke mahle kakhulu amathuba emvula phaya eMpuma Koloni ukonyukela kwaZulu Natal eLesotho ngokunjalo naphaya kwengxenye yase Northwest. Uyabongozwa ke mbukeli into buqaphele kaloku kwakulatyuza kwamaza phaya kunxime lwasentshona Koloni ngokunjalo neendudumo ezimandla ezilindelekileyo eGauteng ukwehlela phaya eFreystata eMpumalanga kuya kuthi ga phaya kwaZulu Natal. La meko ke mbukeli yeendudumo ezimandla isalindelekile nangomso phaya eFreystata ukwehlela eMpuma Koloni ke kulindeleke nemozulu eyomileyo nefudumeleyo nokudala kaloku kunwenwa kwemililo yamadlelo phaya entshona Koloni. Wona amaqondo wethu okutshisa asibonisa into yoba noko kuthanda ufudumala phantse kulo lonke ilizwe. Amaqondo abetha ko-18 Park of Endala eKapa lodumo eGqeberha kanti ke aphinda athathise ngamashumi 20 esajonise eKimberley Bloemfontein kuyaqhina koMahikeng ngelixa kufudumele ngo-23 phaya eliphalale ngokunjalo nasePhalaborwa. Xa hlabela mgama sijonga ngomso ndingatsho ndithi noko kuthande ukufudumala kwendawo ezininzi ezikwintshona yelizwe nalapho amaqondo
amaqondo ebetha ku-35 e-Uppington. Awusindanga kulaa ngqatsini yelanga ukuba wena useFredendal nalapha amaqondo ebetha ku-38. Uba ke wena mbukeli useRiversdale lindela u-35 ngelixa engu-32 phaya eMakhanda naseKaladokhwe, 30 ezibeleni wesibhonekomani phaya ngelixa silindele u-31 eliphalale. Mandiphele emehlweni ndisenentliziyweni kamnandi mawethu.